ในช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อความจำเป็นของการศึกษาวิจัยโยคะและการทำโยคะให้เป็นแบบแผนเพื่อการศึกษาซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านดร.มโนฮา ลักซ์แมน กาโรเต้นะคะซึ่งประวัติของท่านน่าสนใจมากค่ะท่านเป็นลูกศิษย์ของสวามีกุลวัญญนันท์นะคะซึ่งเป็นปรมาจารย์ของโยคะสายไกลวรยธรรมประเทศอินเดียนะคะหลังจากเรียนโยคะจบท่านก็ร่วมทำงานอยู่กับอาจารย์เรื่อยมานะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2470 ถึง 2510 บางคนยังไม่เกิดเลยนะคะจนกระทั่งท่านสวามีกุลวัญญนันท์เสียชีวิตนะคะท่านดร.กาโรเต้นะคะได้เป็นครูใหญ่ก็คือท่านทำงานอยู่ที่วิทยาลัยครูของสวามีกุลวัญญนันท์หลังจากท่านเกษียณนะคะก็ออกมาตั้งสถาบันโยคะชื่อสถาบันโยคะโลนาวาลาซึ่งก็คือที่ท่านทำอยู่ปัจจุบันนะคะนอกจากนั้นท่านยังเป็นกรรมการร่างหลักสูตรการเรียนการสอนโยคะในระดับโรงเรียนมัธยมให้กับรัฐบาลอินเดียด้วยนะคะกำลังทำโครงการสารานุกรมโยคะให้กับรัฐบาลอินเดียท่านเป็นนักการศึกษานะคะชีวิตของท่านได้อุทิศให้กับการศึกษาโยคะมากว่า40 ปีแต่แม้กระนั้นนะคะเวลาเมื่อท่านมาปรากฏตัวกับผู้คนท่านก็จะแนะนำตัวท่านเองว่าท่านเป็นนักเรียนโยคะเสมอค่ะในวันนี้เรารู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านอาจารย์จะกรุณามาพูดคุยบรรยายให้เราฟังขอเรียนเชิญท่านดร.มโนฮา ลักซ์แมน กาโรเต้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Dr. Somsak, Dr. Parvez Wasi, senior teachers working in the field of yoga and health, and yoga sisters and brothers. ก็ดร.กาโรเต้ก็ขอนมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์หมอประเวศวสีแล้วก็พวกเราทุกท่านคนรักโยคะ I have a great pleasure to be once again in the city of Bangkok. ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2ที่ท่านเดินทางมาที่ประเทศไทยซึ่งท่านก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีอย่างยิ่งนะครับ And I especially thank the organizers of Thai National Health Foundation for giving me this opportunity to be present amongst you. แล้วก็ขอบคุณโดยเฉพาะทางมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติที่ช่วยทำให้กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยประสบผลขึ้นมาได้ You have already heard the enlightening speech of Dr. Parvez Wasi, who emphasized on how yoga is the center of all the medicines. เพราะว่าเราก็ได้ฟังปาฐกถาจากท่านอาจารย์ประเวศซึ่งเป็นปาฐกถาที่ครบสมบูรณ์อยู่ในตัวที่พูดถึงโยคะในบทบาทของเรื่องของสุขภาพ Usually it is considered that yoga is an alternative medicine. โดยปกติเนี่ยพวกเราจะบอกว่าโยคะนี่เนี่ยมันเป็นแพทย์ทางเลือก Really speaking, yoga is not alternative. There are all other things which are alternative to yoga. ท่านอยากจะบอกว่าโยคะไม่ใช่ทางเลือกไอ้ศาสตร์อื่นๆทั้งหลายต่างหากที่มันเป็นทางเลือก
yoga is really in the center of everything. จริงๆแล้วโยคะมันเป็นศูนย์นะของศาสตร์ทั้งหลาย It is not only related to problems of health, it is the science of life itself. เพราะจริงๆแล้วโยคะมันไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของสุขภาพนะมันเป็นศาสตร์แห่งชีวิต But in modern times, there are so many misunderstandings about yoga that one is not able to understand the real role of yoga for the society. แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสับสนนะฮะโยคะมีการพัฒนามากมีการเติบโตไปในหลายสายนะแล้วก็ทำให้เกิดความสับสนขึ้นในความรับรู้ของผู้คนในสังคม In order to remove these misconceptions and take the advantage of yoga for the masses, it is necessary to have the research in yoga and the research in yoga education. เพราะโยคะเนี่ยเป็นประโยชน์นะแต่ทำยังไงที่เราจะทำให้มันเกิดประโยชน์นะฮะก็คือเราจะต้องนำเอาความเข้าใจคลาดเคลื่อนนี้ออกไปเราจะนำเอาความเข้าใจคลาดเคลื่อนนี้ออกไปได้ยังไงก็ต้องด้วยวิชาการนะด้วยงานวิจัยต่างหาก That is why I have selected to present some of my views on the subject of need of research in yoga and yoga education. แล้วก็นี่เป็นนะเหตุผลที่ท่านเลือกนะที่จะบรรยายปาฐกถาพิเศษในวันนี้เนี่ยในเรื่องของความจำเป็นของการศึกษาวิจัยโยคะและการทำโยคะให้เป็นแบบแผนเพื่อการศึกษา Yoga has a great antiquity and a long tradition. It is a result of thousands of years of careful and systematic exploration by a long line of sages and yogis on the basis of their meticulous observations and personal experiences. Yoga is a science of life which helps man to attain his highest potentials and integrated personality through development of undisturbed state of consciousness. For this, it uses various psychophysiological techniques involving asanas, pranayamas, bandhas, mudras, kriyas, and meditations. Each of these having many subdivisions. In course of time, yoga was shrouded in mystery, and until the beginning of the 20th century, there were many misconceptions formed about yoga, some of which still prevail among the masses. Along with the misconceptions about yoga, there are also misconceived notions about researches in yoga. Some consider that no research in yoga is necessary, as it is already perfected by the ancient yogis. Others consider that the use of yoga for purposes other than spiritual is distortion of yoga. This is because of inadequate understanding of the nature and scope of research itself. Research is a diligent and systematic inquiry or investigation to discover or revise facts, theories, and applications. Thus, any attempt of knowing new facts and addition to the knowledge of yoga should be encouraged. To remove misunderstandings and get better insight in yoga, systematic research is necessary. Although research is analytical, it should contribute to the understanding of the holistic approach in yoga. The purpose of research in yoga should be to understand the rationale of various yogic practices in the light of modern knowledge of various sciences and find the utility of these techniques for the betterment of
common man. Understanding of a particular process promotes motivation for practice, without which there cannot be any experience. Research provides deeper understanding into the processes and practices of yoga. Swami Kuvalayananda was a great visionary in the field of research in yoga. He visualized the area of research in yoga into fundamental and applied aspects. Under fundamental research comes philosophico-literary research and scientific research. Scientific research again can be further divided into physiological, psychological, and trans-psychological. In 1924, Swami Kuvalayananda made first scientific researches on some selected yoga practices like Udyan and Nauli with the help of manometers and X-rays in the laboratory. His early researches set a new era of scientific research in yoga. Until 1950, there were few people like Swami Kuvalayananda and his colleagues in Kaivalya Dham, Lonavala, working in the field of research in yoga. Swami Kuvalayananda showed that yoga practices could be interpreted on the scientific principles accepted by modern sciences. In the present time, more emphasis is being given to applied research, especially related to health. Therapeutical aspect is given more prominence than promotive aspect of health. Preventive aspect of yoga is almost neglected. There are some shortcomings in the researches presently done in the field of yoga. There is a lack of comprehensive understanding about the basic concepts of yoga itself. In many research reports, we find distinction made between the term yoga and meditation, which creates basic confusion about yoga. The question arises, is meditation different from yoga? If it is different, then how it is different, and what do we consider yoga in relation to meditation itself? The program of yogic practices investigated is found to be inadequately described in the report. In scientific report, in fact, every stimulus is to be described in detail. This does not happen when we come to the scientific report related to yoga. You only talk about some practices, but it is not elaborately described. Many times, yogic techniques are combined with non-yogic techniques, and the results are attributed to the yogic practices. This is also not scientific. There are very few therapeutical studies available where sufficient follow-up has been maintained, indicating the utility of yogic treatment. Some potential areas of research may be mentioned as follows. Fundamental research about various individual yogic practices. Really speaking, we do not know the mechanism involved in particular yogic techniques. This needs to be investigated. How and why a particular technique brings the results. For this, there is a need of standardization of yogic techniques.